A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Wala tunaji rajulan wa indaka akharu, wala tata'addam, wala tata'addam 'alan nasi fayanqati'u anka khairud dunya. Wala tumazziqin nasa fatumazziquka kilabun nar yaumal qiyamah fin nari. Qala ta'ala, "Wan nasyitati nasyta." Atadri man hunna ya Muaz? Qultu, "Man hunna bi abi anta wa ummi ya Rasulullah?" Qala, "Kilabun, kilabun fin nari. Tansyitul lahma wal azma." Surah likot. Tanyong lé Muaz. Ya Rasulullah, droen adalah Rasulullah, sedangkan lôn adalah Muaz bin Jabal. Kiban mungkin beuseulamat daripada peukara-peukara lagée nyang ka lheueh peugah likot. Neujaweueb lé Nabi, "Iqtadi bi, ikut olehmu dengan aku, walaupun adalah di dalam amal kamu itu kekurangan." Lheueh nyan, hai Muaz, hafid ala lisanika minal waqi'ah fi ikhwanika min hamalatil Quran. Cara lom lheueh nyan, hai Muaz, tapeulihara lidah gata daripada mencaci pada saudara-saudara gata min hamalatil Quran, daripada ureuëng-ureuëng nyang hafai Quran, nyang membawa Al-Quran. Lheueh nyan, "Wahmil zunubaka alaika," dan tanggungkan olehmu akan dosamu di atasmu. "Wala tahmilha alaihim," dan bék gata peutanggong akan dosa gata, akan dosa di ateueh mereka itu. Kiban surah? Hamalatil Quran tu. Ureuëng hafai Quran pun ulama. Mana? Nah, tafsir. Wahmil dzunubaka alaika, dan tanggungkan olehmu akan dosa-dosamu. Alaika, meularat di ateueh gata, wala tahmilha alaihim, dan bék gata peutanggong akan dianya dosa di ateueh mereka itu. Iban lurah. Wahmil dzunubaka alaika wala tuhammilha alaihim. Tanggung olehmu akan dosamu di ateueh kamu. Dan jangan engkau tanggungkan akan dosa-dosamu alaihim, di ateueh mereka itu, ikhwan. Nah, di surah. Peue makna jih tapeubuet dosa, bék meudosa gob-gob. Nyoe dosa, dosa rot mantong. Bék meudosa gob-gob, peue makna. Jika na tafsir, ya. Wahmil dzunubaka nyang dan jika. Mana ketinggalannya ni? Wala tuzakki nafsaka bidzamihim, dan jangan engkau bersihkan akan dirimu dengan mencela mereka itu. Biasa gitu ya. Peugleh droe deungon cara peusalah gob. Peubeutôi droe deungon cara peusalah gob. Ya, peugleh droe deungon cara, ya, ceula gob. Wala tarfa' nafsaka alaihim, dan jangan kamu tinggikan akan dirimu di atas mereka itu. Bék tapeutinggi droe teuh, meularat ureuëng laén. Bahasa ureuëng tanyoe peue kheun mangat peureulée manyang geutanyoe, gilhée keuduek gob. Taneuk angkat droe teuh meularat ureuëng laén. Wala tudkhil amalad dunya fi amalil akhirah, dan bék gata peutamong akan amai dunya dalam amai akhirat. Ya, bék meujampu-jampu, ya, amai dunya dalam amal akhirat. Até tapeubuet amal akhirat, bék na amal dunya. Muphom kan? Peubuet amal akhirat beu khusus akhirat, bék meujampu deungon dunya. Wala tatakabbar fi majlisika, dan jangan engkau takabur di dalam majlismu. Likai yahzaran nasu min su'i khuluqika, supaya bahwa menghindari oleh manusia daripada buruk akhlak kamu. Likai, likailah, likai, likai supaya bahwa kan? Supaya bahwa menghindari oleh manusia daripada buruk akhlakmu. Supaya bahwa dihindari atau ditakuti oleh manusia daripada buruk akhlak kita. Bék tateukabu droe teuh di dalam majlis, ya, supaya ye ureuëng laén terhadap brok akhlak geutanyoe. Nyang hana tateukabu, hana ye ureuëng laén terhadap akai brok geutanyoe. Ya, maka mangat ye tapeuteukabu teuk droe teuh. Wala tunaji rajulan, dan bék gata berbisik akan seorang laki-laki, wa indaka akharu, padahal di sisimu itu orang yang lain. Nyan taduek dua teuh, ya, bék tameusah ngon sidroe ureuëng. Bék tameusah. Karena watée geutanyoe tameusah, ya, nyan ureuëng laén, ya, brok zan keu geutanyoe. Wala tata'adzam 'alan nasi fayanqati'u 'anka khairud dunya. Dan jangan engkau besarkan dirimu di atas manusia, dan jangan engkau tuntut besarkan di atas manusia, maka terputus daripada engkau oleh kebaikan dunia. Ya, bék tapeurayeuk-peurayeuk droe teuh di ateueh ureuëng laén. Meunyoe tanyoe tapeurayeuk-peurayeuk droe di ateueh ureuëng laén, nyan kebaikan-kebaikan dunia han meurumpok geutanyoe. Wala tumazziqin nasa, dan jangan engkau robek akan manusia. Fatumazziquka kilabun nar yaumal qiyamah finnar. Maka dirobek akan kamu oleh anjing-anjing neraka pada hari kiamat di dalam neraka. Bék tapriek-priek gob. Meunyoe inoe lam donya tapriek-priek gob, geutanyoe singoh akan dipriek-priek lé asée nuraka di dalam nuraka. Qala Ta'ala, berfirman Allah Ta'ala, "Wan nasyitati nasyta." Wan nasyitati nasyta. Nyang makna, maksud na keunoe keuh. "Atadri man hunna ya Mu'ad? Adakah kamu ketahui akan siapa itu bermula mereka itu, wahai Mu'ad?" Na teusoe Mu'ad, ya, soe nyang nasyitat. "Qultu ma hunna bi abi wa anta wa ummi ya Rasulullah." Bermula apa itu mereka itu? Demi bapakku, engkau dan ibuku, wahai Rasulullah. Nah, soe nyang nasyitat nyan? Qala, bersabda ya Nabi, "Kilabun finnar." Anjing-anjing di dalam neraka. Tansyitul lahma wal azma, yang merobek ianya anjing akan daging dan tulang. Jadi, wan nasyitat, ini bermakna, demi segala yang merobek akan sebagai merobek. Ya, maksud jih, yaitu asèe dalam neuraka, ya, ipriek tuleueng dan dipriek asoe. Ureueng nyang priek-priek ureueng laén inoe dalam dunia. Ureueng mupat, ureueng memfitnah, adu domba, nyang itamong keunan. Qultu bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, faman yatiqu hadhil khisala wa man yanju minha. Aku katakan, demi bapakku, engkau dan ibuku ya Rasulullah, maka bermula siapa itu yang sanggup ia akan ini perkara? Maka bermula siapa orang itu yang sanggup ianya orang akan ini perkara, wa man yanju minha, dan siapa orang yang lepas ianya orang daripadanya ini perkara. Soe nyang ék peubuet perkara nyan, ya Rasulullah? Soe ureueng nyang bisa seulamat daripada perkara-perkara nyan? Qala ya Mu'ad, berkata ya Nabi, wahai Mu'ad, innahu la yasirun ala man yassarahullahu alaih. Sesungguhnya hal wa sya'an itu sungguh mudah di ateueh siman nyang neupeumudah akan nyaman, di ateueh siman nyang neupeumudah akan dianya perkara-perkara nyan oleh Allah di ateueh nyaman. Neujaweueb lé Nabi, mudah bagi ureueng nyang neupeumudah lé Allah. Meunyoe hana neupeumudah lé Allah, nyan berarti han sanggob. Sangat sukar. Qala, berkata ianya, siapa itu? Abdullah bin Barak. Berkata ia laki-laki, marwi an. Qala, berkata ianya laki-laki, "Fama ra'aitu aksara tilawatin lil Qur'ani min Mu'adzin lil hazri mimma fi hadzal hadis." Maka tidak aku lihat akan lebih banyak membaca bagi Al-Quran daripada Mu'ad karena takut daripada barang yang na di dalam hadis. Jadi, ya, peue kheun ya keu ria. Peugah lé, peue kheun, rajul yang menjadi tempat geucok riwayat oleh Abdullah bin Barak, hana lôn kalon akan lebih banyak nisbah membaca tilawatan. Na nisbah jumlah. Nah, maka tidak aku lihat akan lebih banyak nisbah membaca Al-Quran daripada Mu'ad. Ya, pakon? Karena geutakot daripada barang yang na di dalam hadis. Jadi, lheueh nyan, ya, Mu'ad, ya, nyang leubeh le neupeubuet ibadat nyan keu baca Quran. Hana laén nyang leubeh le selain daripada baca Al-Quran. Pakon? Karena sangat dikhawatirkan terjadi ria lagée nyang na di dalam hadis likot. Wa ammal asaru, dan adapun bermula asar, fayurwa, maka diriwayatkan, anna Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu ra'a rajulan yata'ta'u raqabatahu, faqala, "Ya sahibar raqabati, irfa' raqabataka, laisal khushu'u fir riqab, innamal khushu'u fil qulub." Maka diriwayatkan akan bahwa Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an itu melihat ia akan seorang laki-laki yang peue takheun yata'ta'. Peuleumik-peuleumik takue. Peue meunan. Menundukkan. Melihat ianya Umar akan seorang laki-laki yang menundukkan ianya laki-laki akan lehernya laki-laki. Maka berkata ianya Umar, "Wahai pemilik leher, irfa' raqabataka, angkat olehmu akan lehermu. Laisal khushu'u fir riqab, bukanlah khusyuk itu pada leher, wa innamal khushu'u fil qulub, dan nyatanya bermula khusyuk itu di dalam hati." Jadi ureueng geupeue kheun geukeundok ulèe. Geukeundok takue, ya. Ya, seolah-olah khusyuk. Ya, maka neutham lé Umar. Ya, beuet ulèe. Ya, peutupat takue. Ya, khusyuk nyan kon bak takue, kon bak keundok ulèe, tapi khusyuk nyan adalah dalam até. Nyan ureueng nyang geupeukeundok ulèe sehingga neutham lé Umar karena meuteu'oh khusyuk. Nah? Ya, karena meuteu'oh khusyuk, maka neutham meunan. Bèk meuteu'oh-meuteu'oh khusyuk. Ha, khusyuk nyan kon bak keundok ulèe, tapi khusyuk nyan dalam até. Nya, salah satu sabab khusyuk, geuyue keundok. Nah, geuyue pet mata, geuyue keundok ulèe. Nyan peue kheun mangat bisa mudah khusyuk. Hah? Geukalon karina. Ya. Untuk meurim di ateueh sidroe meunan geuseumayang, ya. Ya, tina ureueng kalon. Hah? Pakon jih? Pet mata. Jeuet. Hah? Ai, kon geuyue meunyoe seumayang, kon geuyue kalon bak teumpat sujud. Keupeue kalon bak teumpat sujud? Ngat mudah khusyuk. Ha, lé nyan geuyue pet mata. Ha, geuyue pet mata, geuyue keundok ulèe, mangat mudah khusyuk. Ha, meunyoe teubleuet mata, meunyoe tak geutanyoe, meunyoe bina nyang deuh tangieng nyan, nyan deuh mandum lam até teuh. Bina nyang deuh bak mata, nyan deuh mandum lam até. Teudeuh nyan lam até teuh ka hana, kan hana hudur Allah lam até teuh. Hana khusyuk. Tapi meunyoe pet, meunyoe secara hukum jih ka makruh pet lam seumayang. Tapi meunyoe pet nyan karena menghadirkan karena khusyuk, jeuet. Wa ra'a Abu Amamata Al-Bahili rajulan fil masjid yabki fi sujudih. Dan melihat oleh Abu Amamah Al-Bahili akan seorang laki-laki dalam masjid yang menangis ianya laki-laki pada sujudnya. Faqala anta, anta, lau kana hadza fi baitika. Engkau, engkau. Jikalau adalah ini itu di dalam rumahmu. Ya, makna jih seandai jih nyan lagèe nyan kejadian idéh rumoh nyang gèt. Tapi meunyoe inoe lam meuseujid, nyan hana gèt. Karena itimoh ria tu. Wa qala Aliyun karamallahu wajhah, dan berkatalah Sayyidina Ali karamallahu wajhah, lil mura'i salasu alamatin, bagi orang-orang yang ria itu tiga tanda. Ya. Na lhèe boh tanda ureueng ria. Yaksilu idza kana wahdah, malas ianya seseorang apabila adanya seseorang itu sendirinya. Wa yansyitu, dan rindu ia atau gemar ia, idza kana finnas, apabila adanya seorang itu lam kalangan manusia. Nyoe sidroe geuh, beu. Meunyoe lam kawan ramé, yakin. Rajin, ya. Nyan tanda ureueng ria. Lagèe ureueng seumayang sunat ba'diyah lheueh dai mu. Nyang hana dai mu, hana sunat ba'diyah. Ya? Di dai mu, seumayang sunat. Ya. Meunyoe hana dai mu, hana. Ha, hana seumayang sunat, ya. Nyan berarti gobnyan seumayang sunat ba'diyah kon karena gobnyan imum. Nanti tadong imum ini. Tadi jeuet hana seumayang sunat ba'diyah. Ha, dia kan? Keunong imum Jumat. Dia seumayang Jumat, na seumayang sunat. Dua rakaat. Ya. Até hana dong imum, hana ba'diyah nyan. Nyoe seumayang sunat nyan geutanyoe karena tadong imum. Nyoe kan? Nyoe karena dong imum. Ria berarti. Hana jeuet teubiet ju. Ha, tadong imum uroe Jumat pulom tanyoe lagak su bacut kan, teujiet rayeuk bacut. Dia seumayang Jumat nyan, ha, taduek langsung teukai di ni ju. Ha, teujiet. Mesti seumayang sunat lé dua rakaat. Ha, kan? Jadi, meunyoe sidroe geuh, beu, meunyoe lam kawan ramé, jeumot ibadat. Nyan tanda ria. Wa yazidu fil amal idza asna alaih, dan menambahkan ia di dalam beramal apabila usniya alaih, apabila dipujikan di atasnya, dipujikan orang di atasnya. Meunyoe na ureueng pujoe, nyan meutamah-tamah amal. Ha, meutamah panyang, meutamah le. Wa yanqusu idza zumma, dan kurang ianya amal apabila dicelakan akannya seorang. Meunyoe cela lé gob, ha, peubuet lé gob, teupeubuet na gob meunalah. Ha. Lai gét-gét geutanyoe tapuasa sunat, tapi peugah nyoe, peugah jih, na jang puasa lé. Nyan ban. Nyan tanda ria. Jadi, peubuet amal nyan mangat pujoe lé gob, geudam icela berhenti. Wa qala rajulun li Ubadah bin Samit, dan berkatalah seorang laki-laki bagi Ubadah bin As-Samit, "Uqatilu bisaifi fi sabilillah uridu bihi wajhallahi ta'ala wa mahmadatan nasi." Qala la syai'a laka. Berkatalah seorang laki-laki bagi Ubadah bin Samit, peue kheun lé laki-laki, "Aku berperang dengan pedangku pada sabilillah. Aku maksud dengannya sabilillah akan, aku maksud dengannya perang akan zat Allah Ta'ala dan pujian manusia." Qala, berkata ianya Ubadah, "La syai'a laka, tidak ada sesuatu bagi kamu." Fasa'alahu salasa maratin, maka menanyakan ianya laki-laki akannya Ubadah akan tiga kali. Kullu dzalika yaqulu, bermula tiap-tiap demikian itu berkata ianya Ubadah bin Samit, "La syai'a laka, tidak ada sesuatu bagi engkau." Hai Ubadah, lôn jak muprang, lôn maksud dua, karena Allah dan karena pujian manusia. Kiban nyan? "La syai'a laka, hana sapeue na gata." Geuulang lom. Jaweueb lom lagée that. Lhée goe tanyong ban lhée goe lagée that jaweueb, "La syai'a laka, hana sapeue na bagi gata." Tsumma qala fi salisah, kemudian berkata ianya Ubadah pada kali yang ketiga, "Innallaha yaqul," sesungguhnya Allah itu berkata, ya, "Ana aghnal aghniya anis syirki," al-hadisah. Bermula aku itu yang paling kaya daripada orang-orang yang kaya, daripada kongsi. Al-hadisah, baca olehmu akan hadis. Nah, Allah Ta'ala nyan aghnal aghniya. Ya. Ureuëng nyang peue kheun zat nyang maha kaya, mutlak. Hana peureulée kepada kongsi. Hana peureulée kepada syarikat. Ya, sedangkan gata taibadat tapeusyarikat antara Allah dan manusia. Maka hana sapeue na. Wa sa'ala rajulun Sa'id bin al-Musayyab, dan bertanya oleh seorang laki-laki akan Sa'id bin Musayyab. Faqala, "Inna ahadana yastani'ul ma'rufa wa yuhibbu ay yuhmada wa yu'jara." Sesungguhnya salah satu kami itu berbuat ia akan ma'ruf. Dan cinta ianya salah satu akan bahwa dipujikan akan dianya dan diberi pahalakan akan dianya. Sidroe ureuëng geupeubuet buet ma'ruf, galak geuhnyan, beumeudapat pujian daripada manusia dan beuna pahala bak Allah. Nyang kiban? Faqala lahu, "Atuhibbu an tumqata?" Maka berkata ianya Sa'id, baginya laki-laki, "Adakah kamu cinta akan bahwa dicelakan akan kamu?" Ya, peue galak gata keu neucela lé Allah? Qala la. Ya, berkatanya laki-laki, "Tidak." Ya, qala, berkatanya Sa'id, "Fa iza amilta lillahi amalan fa akhlishu." Maka apabila engkau beramal bagi Allah akan satu amalan, fa akhlishu, maka ikhlaskan olehmu akannya amal. Ya, meunyoe hana galak gata keu neucela lé Allah, meunyoe tapeubuet saboh-saboh amal, ya, beukarena Allah, beuikhlas. Ya, bék meukongsi deungon peue nyang laén. Wa qala Ad-Dhahhak, dan berkatalah Ad-Dhahhak, "La yaqulanna ahadukum hadza liwajhillah wa liwajhika, wa la yaqulanna hadza lillah wa lirrahmi. Fa innallaha ta'ala la syarika lahu." Jangan sekali-kali berkata oleh salah satu kamu, "Hadza liwajhillah," bermula ini itu bagi zat Allah dan bagi zatmu. "Wala yaqulanna," dan jangan sekali-kali berkata ianya salah satu, "Bermula ini itu bagi Allah, walirrahmi," dan bagi karabat. Bék sagai-sagai takheun lé geutanyoe, nyoe buet nyoe lôn peubuet karena Allah dan karena droe. Buet nyoe lôn peubuet karena Allah dan karena karabat, karena keluarga. Bék. Pakon bék? Karena sesungguhnya Allah Ta'ala itu hana syarik baginya Allah. Tidak ada kongsi baginya Allah. Wa daraba Umaru rajulan bidurrah, dan memukul oleh Umar akan seorang laki-laki dengan cemeti. Ya, neuseupôt sidroe ureuëng lé Saidina Umar. Summa qala lahu, kemudian berkata ya Umar bagi nyang laki-laki, "Iqtassa minni." Tuntut balas olehmu daripadaku. Di neuseupôt ureuëng, neukheun lé Saidina Umar, "Nyoe paih tungkat nyoe, cok seunuet nyoe paih, cok balah bak lôn." Faqala la, maka berkata yang laki-laki, "La, tidak. Han lôn tueng balah. Bal ada'uha lillah walaka. Akan tetapi aku biarkan, aku tinggalkan akan dianya balas, ya, karena Allah dan karena engkau. Hana lôn balah. Ya, bah meunan geuh. Ya, karena Allah dan karena droe." Faqala lahu Umar, maka berkata bagi nyang laki-laki oleh Umar, "Ma sana'ta syai'an. Imma an tada'aha li fa'arif dzalika, au tada'aha lillah wahdah." Nah. "Ma sana'ta syai'an." Bermula apa yang telah engkau berbuat akan sesuatu. Imma an tada'aha, adakala bahwa engkau tinggalkan akan dianya. Nah, akan dianya sesuatu bagiku, fa'arif dzalika, maka perkenalkan olehmu akan demikian. Au tada'aha lillah wahdah, atau engkau tinggalkan akan dianya sesuatu atau kisah bunoe, lillahi wahdah, ma bagi Allah, wahdah sendirinya Allah. Faqala, "Wada'tuha lillah wahdah." Maka berkata ianya laki-laki, "Aku tinggalkan akan dianya kisas lillahi wahdah, bagi Allah sendirinya Allah." Faqala, maka berkata ianya Umar, "Fa ni'ma idzan." Maka baik ketika itu. Jadi, ya, watée lheueh neuseupôt, neuyue tueng balah. Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Hana lôn tueng balah. Ya, lôn biarkan, lôn tinggalkan kisas, lôn tinggalkan balah nyan karena Allah dan karena droe." Neukheun lé Umar bagi ureuëng nyan, "Ma sana'ta syai'an, apa yang telah kamu lakukan akan sesuatu?" Nyoe istifham. Adakala bahwa kamu tinggalkan akannya karenaku, maka perkenalkan olehmu akan demikian. Atau engkau tinggalkan akan dianya karena Allah sendirinya. Peue teuma nyang ka lheueh neupeubuet? Peue teuma sesuatu nyang ka lheueh neupeubuet? Adakala, ya, neutinggalkan kisah bunoe karena lôn, ya, meunyoe neutinggalkan karena lôn, neuci peuleumah, neuci peuturi bak lôn peue teuma atra nyan, atau droeneuh tinggalkan kisah bunoe karena Allah. Maka geujaweueb, ya, lôn tinggalkan karena Allah wahdah. Geujaweueb lé Umar, nyan baru beutôi. Ya, nyan baru gét. Puma. Puma sana'tu. Hana ulôn peubuet akan sesuatu. Mungkin meunyoe ma nafi peue sana'tu tabaca, peue sana'ta. Ma sana'ta syai'an. Tidak kamu lakukan akan sesuatu. Adakala bahwa engkau tinggalkan karena Allah, adakala bahwa engkau tinggalkan akannya karena bagiku. Fa'arif dzalika, maka perkenalkan olehmu akan demikian. Fa'arifu. Adakala bahwa engkau tinggalkan akan dianya kisah bagi lôn, maka aku kenal akan demikian. Atau engkau tinggalkan dengan kisah karena Allah sendirinya Allah. Ma sana'ta syai'an. Tidak kamu lakukan akan sesuatu. Teulheueh neuseupôt, neukheun lé Saidina Umar, tueng balah. Cok balah bak lôn. Geujaweueb lé ureuëng nyan, hana, hana lôn tueng balah. Lôn tinggalkan balah nyan karena Allah dan karena droe. Neujaweueb lé Umar, meunyoe lagée nyan, nyan hana peubuet sapeue lom droeneuh. Ya. Mangat na buet, adakala bahwa neutinggalkan kisah nyan bagi lôn, maka ulôn kenalkan akan demikian, atau neutinggalkan kisah nyan karena Allah sendirinya Allah. Ya. Peue, ya, neutinggalkan kisah nyan karena lôn, meunyoe neutinggalkan karena lôn nyan ka lôn teupeue. Meunyoe neutinggalkan karena, atau neutinggalkan kisah nyan karena Allah. Faqala, geujaweueb lé ureuëng agam nyan, "Wada'tuha lillah wada'." Ulôn tinggalkan karena kisah nyan karena Allah sendirinya Allah. Jaweueb lé Umar, "Fa ni'ma izan." Ya, maka sebaik-baik ketika itu. Nyan baru beutôi, nyan baru gét. Jadi, peue kheun? Ada'uha nyan, ha nyan tapuwoe bak makna iqtassa, masdar nyang kandong di kisah. Tueng balah. Wa qala Al-Hasan, dan berkata Al-Hasan, "Laqad sahibtu aqwaman in kana ahaduhum li tu'rada lahul hikmatu. Lau nataka biha lanafa'athu wa nafa'at ashabahu. Wa ma yamna'uhu minha illa makhafatu syahrah." Dan jika adalah, berkata Al-Hasan, "Dan sungguh aku bersahabat akan beberapa kaum. Jika adalah salah satu mereka itu, itu supaya bahwa didatangkan baginya salah satu akan hikmah. Lau nataka biha, jikalau bertutur ia salah satu dengannya hikmah, la nafa'athu, niscaya bermanfaat ianya hikmah akannya salah satu, wa nafa'at ashabahu, dan bermanfaat ianya hikmah akan sahabat-sahabatnya salah satu. Wa ma yamna'uhu minha illa makhafatu syahrah." Dan tidak menegah akannya salah satu daripadanya hikmah kecuali oleh takut masyhur. Jadi neupeugah lé Hasan lôn na lôn meungon. Ya. Na padub-padub boh kaum. Bila bak salah sidroe kaum nyan, jika adalah salah satu mereka itu, itu supaya bahwa didatangkan baginya salah satu akan hikmah. La tu'radu. Jika adalah salah satu kamu itu, salah satu mereka itu, itu sungguh didatangkan baginya salah satu akan hikmah. Jikalau bertutur yang salah satu dengan hikmah, niscaya sungguh bermanfaat ia hikmah akan dia salah satu dan bermanfaat ia akan sahabatnya. Dan tidak mencegah akan yang salah satu daripadanya hikmah kecuali oleh takut kemasyhuran. Lôn meungon na padub-padub boh kaum. Ya. Salah satu di antara kaum nyan, ya, na hikmah bagai nyan. Meunyoe geupeugah haba, meunyoe geupeugah hikmah nyan, bermanfaat keu droe dan bermanfaat kepada sahabat-sahabat. Tapi, ya, hana geumeututoe atra hikmah nyan, ya, hana yang mencegah geuhnyan daripada bertutur dengan hikmah tersebut, melainkan karena takut kemasyhuran. Ya, takut masyhur. Jadi, neumeungon dengan kaum yang salah satu di antara kaum nyan na ilmu hikmah. Meunyoe hikmah nyan geusampaikan, bermanfaat keu droe dan bermanfaat kepada sahabat-sahabat. Tapi, hana yang meunegah geuhnyan daripada bertutur dengan hikmah tersebut, melainkan takut kemasyhuran. Ia geukeu masyhur. Sehingga hikmah yang na bagai nyan hana pernah geupeugah. Ini hana jaweueb. Neupeugah meunoe. Neupeugah lé Hasan Al-Basri, gobnyan na neumeungon deungon padub-padub boh kaum. Na di antara kaum nyan nyang ka neubi hikmat, hikmah lé Allah Taala keupada ureuëng nyan. Meunyoe hikmah nyan geuucapkan, bermanfaat keudroe dan bermanfaat kepada sahabat. Tapi hana tom geuucapkan hikmah nyan karena takut terhadap masyhur. Hikmah nyan na nyang makna jih peue kheun? Ilmu yang bermanfaat. Na salah satu daripada kaum nyang ka neubi hikmah lé Allah Taala. Meunyoe geumeututoe deungon hikmah nyan, bermanfaat keudroe dan bermanfaat kepada sahabat-sahabat. Tapi tidak ada yang mencegah geuhnyan daripada bertutur dengan hikmah tersebut, melainkan takut kepada masyhur. Ya, hantom geusampaikan hikmahnya. Padahal meunyoe geusampaikan, manfaat keudroe dan manfaat keu sahabat-sahabat. Tapi hantom geusampaikan karena yö geuh keu masyhur. Wa in kana ahaduhum la yamurra, dan jika adalah salah satu mereka itu, itu sungguh berlalu ia, fayaral adza, maka melihat ia akan yang menyakiti pada jalan. Fama yamna'uhu ay yanhiyahu illa makhafatu syahra. Maka tidak mencegah akan dianya salah satu oleh bahwa memindahkan ia salah satu akan dianya yang menyakiti, kecuali oleh takut kemasyhuran. Ya. Na salah satu ureuëng nyan, ya, geujak bak jalan. Ya, geukalon treuk na sesuatu yang menyakiti bak jalan. Yang harôh jih atra nyan geupinah. Tapi hana geupinah, hana geusingkirkan atra yang menyakiti bak jalan nyan, karena yö geuh keu masyhur. Nyan meunan surah. Maksud jih nyan, ya. Wa yuqalu innal mura'i yunada yaumal qiyamah bi arba'ati asma', dan dikatakan orang, sesungguhnya orang yang riya itu dipanggilkan akannya pada hari kiamat dengan empat nama. Ya mura'i, ya ghadir, ya khasir, ya fajir. Ya mura'i, wahai ureuëng yang riya, ya ghadir, wahai penipu, ya khasir, wahai yang rugi, ya fajir, wahai orang yang fasik. Idhab, pergi olehmu, maka ambil olehmu akan pahalamu, mimman amaltalah, daripada orang yang engkau beramal karenanya orang. Ha, jak cok pahala amai gata keudeh bak ureuëng nyang tabeuramal karena ureuëng nyan. Fala ajra laka indana, maka tidak ada pahala bagi kamu di sisi kami. Hana pahala lé bak Allah. Ha, jak cok keudeh. Wa qala al-Fudailu bin Iyad, dan berkatalah Fudail bin Iyad, "Kanu yura'una bima ya'maluna, wa sarul yauma yura'una bima la ya'malun." Adalah mereka itu, itu ria oleh mereka itu dengan barang yang beramal oleh mereka itu. Dan jadilah mereka itu pada ini hari, itu ria oleh mereka itu dengan barang yang tidak beramal oleh mereka itu. Jameun baroe jih ria ureuëng deungon amal. Uroe nyoe ria ureuëng ngon atra hana geuberamal. Jameun baroe jih ria ureuëng karena geuberamal. Uroe nyoe ria ureuëng tanpa amal. Muphom? Hah? Ureuëng jameun ria geuh pat iduek ria nyan bak amal. Na amal. Ha, cocok na ria. Uroe nyoe amal tan tapi ria na. Buet hana geubuet, tapi ria geuh. Meuseu ureueng peuleumah, peuleumah gét. Sebenarnya jih nyan hana geubuet, buet gét. Ha, gét hana bak nyan, peuleumah, peuleumah gét. Maka ria bak hana buet. Ibadat hana geubuet, tapi ria meuteun, na geuibadat. Jadi kanu yurauna, ureueng jameun, adalah mereka itu ureueng awai. Jadi, meunyoe ria bak amal luar biasa. Ya, meunyoe ria bak amal nyang biasa. Nyang luar biasa ureueng nyoe ria tapi hana geupeubuet amal. Wa qala Akramah, dan berkatalah Akramah, "Innallaha yu'til 'abda 'ala niyatihi ma la yu'tihi 'ala 'amalihi, li'anna niyata la riya'a fiha." Sesungguhnya Allah Ta'ala itu memberi ia akan hamba di atas niatnya hamba akan barang yang tidak memberi ianya Allah akan dia hamba di atas amalnya hamba. Pakon meunan? Karena niat itu tidak ada ria padanya niat. Allah Ta'ala na neubi imbalan keu niat hamba atra nyang hana neubi di ateueh amal hamba. Até niet na balasan, até beuramal hana. Pakon? Karena meunyoe niet nyan hana ria, hana payah tameuria. Watée ka geupeubuet, nyan inan ka ria, maka ka hana balasan. Ya? Atau Allah Ta'ala neubi imbalan di ateueh niet hamba, atra nyang hana neubi di ateueh imbalan amal. Ya. Arti jih, meusé lagée nyan peue? Na imbalan bak amal. Dia dah peugah meunoe, balasan di atas niat, ya, bukan balasan di atas amal. Atra nyang neubi lé Allah Ta'ala kepada seseorang hamba karena niatnya, nyan hana neubi di ateueh seseorang hamba di ateueh amal jih. Ya. Alasan jih pakon? Karena meunyoe bak amal na ria, meunyoe bak niet hana ria. Meunyoe na ria pada amal, berarti kan tidak ada balasan. Sama dengan meunoe, até geuniet untuk geubuet kebaikan, nyan inan na balasan, na pahala. Kadang-kadang até geupeubuet ka hana lé pahala. Pakon? Karena bak buet nyan itamong ria. Pahala niet na. Pahala niet na. Pahala amal hana. Karena watée ka geupeubuet ka ria, ria nyan dihapus pahala. Meunyoe niet hana ria, pahala jih kekal. Wa qala Al-Hasan radhiyallahu an, dan berkata Al-Hasan radhiyallahu an, "Al-mura'i yuridu ay yaghliba qadarallah ta'ala, wa huwa rajulu su'in, yuridu ay yaqulan nas huwa rajulun salihun. Wa kaifa yaquluna, wa qad halla min rabbihi mahallul ardiyai, fala budda lil qulubil mu'min an ta'rifahu." Bermula orang yang ria itu bermaksud ia akan bahwa mengalahkan ia akan qadarullah, akan takdir Allah Ta'ala. Dan bermula dianya, ureueng nyang ria itu laki-laki busuk, buruk, yang bermaksud ia akan bahwa dikatakan oleh manusia, dianya itu laki-laki yang saleh. Wa kaifa yaquluna, bagaimana mungkin mengatakan oleh mereka itu? Ureueng nyang ria, ureueng nyang reuncana peutalo, nyang reuncana lawan takdir Allah. Ureueng nyang ria nyan teuma jih ureueng brok. Geumaksud gobnyan beupeugah lé gob gobnyan ureueng gét. Kiban mungkin, ya, ureueng brok, ya, nyang ka geuteukeudi brok lé Allah Taala, beupeugah gét lé ureueng laén. Ya. Padahal sungguh bertempat daripada Tuhannya oleh tempat orang-orang yang hina. Maka tidak boleh tidak bagi até ureuëng mukmin itu bahwa makrifah ianya até ureuëng mukmin akan dianya laki-laki. Jadi ureuëng ka geuteukeudi brok lé Allah. Maksud jih beugét. Ya, beupeugah-peugah gét lé gob. Pane mungkin. Ya, karena kan tempatkan gobnyan lé Allah Taala pada tempat ureuëng-ureuëng yang hina. Maka hanjeuet han até ureuëng mukmin, ya, dimengerti atra nyan, gobnyan ureuëng yang hina. Nyang maksud lawan takdir. Wa qala Qatadah, dan berkatalah Qatadah, "Idza ra'al 'abdu yaqulu Allahu Ta'ala." "Idza ra'al 'abdu yaqulu Allahu Ta'ala, unzuru ila 'abdi yastahzi'u bi." Apabila ria oleh seorang hamba, niscaya berkatalah Allah Ta'ala, "Kalon olehmu kepada hamba-Ku, yastahzi'u bi, yang mengejek ia dengan-Ku." Nyang ban neukheun lé Allah. Wa qala Malik bin Dinar, dan berkatalah Malik bin Dinar, "Al-qurra'u salasatun." Bermula ahli Quran itu tiga. Qurra'ur Rahman, ahli Quran karena Rahman, wa qurra'ud dunya, ahli Quran karena dunia, wa qurra'ul muluk, dan ahli Quran karena raja-raja. Wa inna Muhammad ibn Wasi' min qurra'ir Rahman. Dan sesungguhnya Muhammad bin Wasi' itu sebahagian daripada ahli Quran karena Tuhan Rahman. Wa qala al-Fudail, dan berkatalah Fudail, "Man arada ay yanzura ila mura'in falyanzur ilayya." Bermula siman, yang maksud nyaman akan bahwa melihat nyaman kepada mura'in, kepada ureuëng ria, maka hendak melihat ia kepadaku. Wa qala Muhammad bin Al-Mubarak As-Suri, "Adharas sumta bil laili fa innahu asyrafu min sumtika bin nahari." Nampakkan olehmu akan tanda kebaikan pada waktu malam, karena sesungguhnya itu lebih mulia daripada tanda kebaikan pada waktu hari. Karena bahwa tanda kebaikan dengan hari itu bagi makhluk, dan wasumtal laili li rabbil alamin, dan tanda kebaikan pada waktu malam bagi Tuhan sekalian alam. Dan berkatalah Abu Sulaiman, "At-tawaqi anil amal asyaddu minal amal." Bermula memelihara daripada beramal itu lebih berat daripada beramal. Pelihara amal lebih gét, lebih berat daripada peubuet amal. Dan berkatalah Ibnu Mubarak, "In kana rajul la yatufa bil bait wa huwa bi Khurasana." Faqila lahu, "Kaifa dzaka?" Qala, "Yuhibbu ay yudhkara annahu mujawirun bi Makkata." Berkatalah Ibnu Mubarak, jika adalah seorang laki-laki itu sungguh tawaf ia di Ka'bah. Dan bermula dia laki-laki itu di Khurasan. Maka dikatakan orang baginya Ibnu Mubarak, "Kaifa dzalika? Bagaimana mungkin demikian?" Qala, berkata Ibnu Mubarak, cinta yang laki-laki akan buah disebutkan akan buah yang laki-laki itu orang yang menetap di Mekah, yang mujawarah dengan Mekah. Na sidroe ureuëng geutawaf bak Ka'bah, sedangkan ureuëng nyan di Khurasan. Ya, na sidroe ureuëng geutawaf di Ka'bah. Ya, sedangkan gobnyan di Khurasan, di Irak. Teuh lé ureuëng kiban cara mungkin gobnyan. Ureuëng ipat di Khurasan geutawaf inoe di Ka'bah. Meunoe, ureuëng geutawaf di Ka'bah, tapi sebut hawa gobnyan, untuk disebut gobnyan ureuëng nyang tinggai di Mekah. Ya, meutu'oh gobnyan ureuëng nyang mujawarah dengan Mekah. Wa qala Ibrahim bin Adham, "Ma saddaqallahu man arada ay yashtahira." Dan berkatalah Ibrahim bin Adham, tidak mentasdik, ma saddaqallaha, tidak mentasdik akan Allah oleh siman yang bermaksud nyaman akan bahwa masyhur nyaman. Ureuëng nyang galak keu masyhur, nyang keubiet buet nyan ureuëng hana geutasdik terhadap Allah. Ya, hana meuiman kepada Allah. Meunyoe meuiman nyang kepada Allah, hana geupeureulée daripada manusia nyang laén. Wallahu a'lam bishawab. Ci teutet nyang data jih bunoe beuh. Wala tuhammil.